Siapa yang mimpi-mimpi punya Vespa small frame, Vespa LX yang mesinnya 150 cc? Ya, memang dulu LX itu mesinnya 150, terus jadi 125. Dan sekarang Anda bisa punya LX yang mesinnya 150 lagi. Dan mesinnya mirip sama Vespa Sprint. Kurang apa coba? Jadi buat Anda yang selama ini modif-modif Vespa LX, ya kan pakai mesinnya Sprint 150, pakai ring 12. Kayaknya ini udah pas banget buat Anda, mesinnya 150 cc, mirip banget sama Vespa Sprint. Harganya Rp46.500.000. Bedanya sedikit dari yang LX125, beda sekitar 1,2 jutaan. Kita akan bahas motor ini, apa aja yang beda, terutama mesin ya. Kita bahas detail nanti mesinnya seperti apa. Jangan kemana-mana, ini adalah Vespa LX terbaru 2025. Jadi Vespa LX ini adalah Vespa yang sudah diproduksi di Indonesia. Jadi yang 125 kemarin itu sudah dirakit di sini, dan yang ini juga sudah rakitan Indonesia, bukan Vietnam lagi. Bedanya apa aja? Satu persatu ya, sebelum kita masuk ke mesin, karena itu adalah menu utama di video kali ini, tapi satu persatu kita perhatikan. Dia lampu depannya, dilihat, maaf motor ini nggak bisa dinyalain, nggak ada kuncinya, tapi dia lampunya, dia LED atas dan bawah, dan lampu ini sudah AHO alias automatic headlamp on. Jadi kalau Anda putar kontak, nyalain mesin, lampunya otomatis nyala. Nggak usah nyalain lagi pakai saklar di sini, karena saklarnya sudah nggak ada. Jadi di sini kalau kita lihat posisinya masih ada ya, tapi ini nggak bisa diapa-apain lagi karena ini bukan saklar lampu. Nah, ada apalagi di sini, dia ada mode buat ganti-ganti. Di sini Anda bisa ganti trip meter sama odometer di sini ya. Speedometer kerang, jadi udah mirip sama Vespa Sprint. Terus lampu seperti biasanya, lampu jauh, lampu dekat, dan nggak ada passing lamp ya. Lalu sennya masih sama, pencet di tengah buat matiin, klakson seperti ini, starter di sana. Dan motor ini lucunya adalah dia masih sama Vespa LX yang lama, karena kunci joknya itu masih ada di samping sini nih. Jadi kalau Anda lihat, dia kuncinya masih sama dengan yang lama ya. Dan memang ada immobilizer, tapi Anda nggak bisa buka dari sana. Buat buka jok tetap harus pakai kunci di jok sebelah sini. Jadi joknya masih sama dengan yang lama, tapi eksklusivitasnya ya gaya khas Vespa ya. Kalau kita lihat dari semua varian Vespa LX yang baru, dia pakai handspot, orang bilang handspot ya, tapi hand gripnya dia itu semuanya abu-abu. Lalu semua handle-handlenya itu pakai warna silver seperti ini, kan? Sementara bagian bodinya masih mirip-mirip saja, ya kan, baik dari depan sampai ke belakang. Cuman sekarang dia joknya abu-abu di semua warna. Lalu kalau kita lihat, dia desain peleknya itu juga masih sama sebenarnya dengan Vespa LX sebelumnya ya. Tapi dia sekarang dibikin two-tone. Jadi warna peleknya putih, tapi ada metal finish di bagian luarnya. Dia pakai bannya Maxxis, dan bannya masih sama dengan sebelumnya. Jadi Vespa LX ini khasnya adalah dia pakai pelek depan 11 inci, di belakang pakai 10 inci. Jadi kalau Anda ingin pakai pelek yang seperti Primavera atau Sprint, mungkin bisa ganti pakai 12 inch. Tapi yang pasti nanti akan berubah di bagian sini karena spakbornya nggak akan bisa dipakai lagi. Tapi basic mesinnya sama, Mas Bro. Ya kan? Suspensi depan seperti biasa, dia pakai lengan ayun di depan, dan di belakang pakai satu shock breaker. Jadi harusnya motor ini feeling ridingnya masih sama dengan sebelumnya, karena dimensi motornya tidak berubah sama sekali. Yang berubah benar-benar hanya mesin saja. Jadi panjang, lebar, tinggi, dan segala macam semua tidak berubah. Yang berubah hanya mesin dan tangki bahan bakar. Tangki bahan bakarnya sekarang naik dari 7 liter menjadi 7,5 liter. Nah, menariknya kita coba bahas mesinnya seperti apa. Nah, ini dia mesinnya nih yang bikin sensasi baru dari Vespa LX ini. Bayangin, dibanding sebelumnya dia naik 2 daya kuda lebih. Di perbandingan LX125 dan LX150, sekarang tenaganya
12,3 daya kuda. Bayangin, dia bahkan lebih gede tenaganya dibanding sama Vespa Sprint dan Primavera. Vespa Sprint itu cuma 11,9. Dia bayangin ya. Tapi memang profil tenaga dan torsinya agak beda sama Sprint dan Primavera karena mesin ini sekarang memang mirip ya, banyak common parts-nya, banyak komponen yang sama dengan Vespa Sprint dan Vespa LX 150 ini. Misalnya bore stroke-nya sama sekarang ya, 58 kali 58. Kalau sebelumnya 52 kali 58. Jadi sekarang lebih square engine. Tapi oke, apalagi yang sama ya? Mungkin pistonnya sama, bloknya sama, crankcase-nya sama, crankshaft sama, tapi bedanya di cam. Jadi profil cam antara LX dan Sprint itu agak beda, sehingga dia tenaganya memang lebih gede dari Vespa Sprint. Tapi Vespa Sprint itu punya torsi yang lebih besar dibanding Vespa LX ini. Jadi kalau Anda pengen yang lebih bertorsi, bisa ngangkat lebih banyak, mungkin Vespa Sprint. Karena mungkin Vespa Sprint lebih berat ya, jadi dibikin torsinya lebih besar dibanding Vespa LX ini. Nah, kalau dibanding Vespa 125, LX 125, yang pasti tarikannya jadi jauh lebih bertenaga. Naik 2 deka itu berarti 20%, dan pasti pelintiran gasnya juga akan lebih enak lagi. Nah, terus bedanya apa lagi dibanding sebelumnya? Kalau kita lihat, dia box CVT-nya mirip sama Sprint dan Primavera. Tapi di atas ini dia saringan udaranya mirip sama LX 125. Dan kalau kita lihat ke belakang lagi, posisi shock breaker-nya itu, bracket shock breaker-nya emang sedikit beda dibanding Sprint ya. Di sini ada 3 lubang. Kalau Sprint itu dia pakai 2 lubang yang belakang. Nah, sedangkan Primavera dan Sprint pakai 2 lubang yang belakang ini. Tapi LX pakai 2 lubang yang depan ini. Jadi kelihatannya memang dia shock breaker-nya jauh lebih maju, lebih di depan ya dibanding yang Vespa Sprint. Kalau Vespa Sprint kelihatan shock breaker-nya di belakang sini. Jadi box CVT-nya hampir mirip banget sama Vespa Sprint. Dan kalau Piaggio Indonesia bilang di bagian dalam ini jeroan CVT-nya juga mirip, mulai dari puli, rumah roller, di belakang kampas ganda, dan beltnya itu sama dengan Sprint. Tapi bedanya yang ke arah sana menuju roda itu dia punya reduction gear yang pastinya berbeda karena dia pakai pelek 10 inch. Beda sama Sprint yang 12 inch. Nah, buat temen-temen yang suka modif LX jadi gaya komorot, korban motor road race yang suka nonton sentul, biasanya suka tuh lihat Vespa LX dipakein mesinnya Sprint 3V iGet, peleknya 12. Jadi dia peleknya ada di belakang sini rodanya. Jadi spakbor belakang nggak bisa dipakai. Jadi karena bannya lebih mundur dibanding bodi yang belakang ini. Apakah ini bisa dipasangin pelek 12 inch? Ya, Piaggio Indonesia nggak bilang sih bisa ya, tapi harusnya sih kalau kreatif sih bisa-bisa aja ya. Jadi bayangin ini LX siap dicolok velgnya Vespa Sprint. Bayangin aja, bayangin. Komentar di bawah ya buat yang suka usil ya. Anak-anak Vesmet, ayo. Ini jadi bahan nih. Mesin udah pego, ya nggak? Box CVT sama Sprint, jadi oprekannya bisa mirip dong. Vespa ini sekarang tersedia dalam 4 warna. Ada merah, namanya Red Scarlato, lalu ada putih, namanya White Innocente, ada green Amabile, dan lilac Euphorico. Nah, buat teman-teman yang tahu Vespa LX, sebenarnya tahu nggak sih LX itu artinya apa? Kan Vespa tuh nggak ngasih nama, hanya ngasih sekedar nama aja ya. Jadi, yang tahu kita komentar di bawah. Tapi saya kasih sedikit ya. Jadi LX itu adalah huruf Romawi, L50, X10. Jadi dia memperingati 60 tahun pertama kali Vespa bikin motor. Jadi ini adalah tahun ke-60 lahirnya Vespa LX ini. Jadi mereka memang sering sekali melakukan perayaan terhadap sesuatu. Jadi kehadiran Vespa LX ini juga salah satu perayaan terhadap 60 tahun prototipe pertama mereka bikin motor. Jadi di Indonesia motor ini hadir mulai 2011, tapi datangin langsung dari Vietnam. Setelah ya sebelumnya ada juga sih yang dari versi Europe ya. Tapi kehadiran Piaggio Indonesia ditandai dengan LX yang tahun 2011 itu. Dan sekarang ini adalah yang terakhir. Gimana menurut Anda?
tinggalkan komentar di bawah. Kalau Anda ingin lihat-lihat motornya, mumpung masih ada di Pondok Indah, Anda bisa main ke Pondok Indah Mall untuk melihat mall-to-mall exhibition dari Vespa Indonesia. Kita akan cobain motor ini nanti kalau ada unit testnya, pengen cobain gimana rasa tenaganya. Penasaran kan? Ya, tunggu aja video kami. Terima kasih buat Anda yang sudah menonton video ini sampai habis. Dan terima kasih yang sudah subscribe ke Autorider. Silahkan subscribe jika Anda belum. Main-main ke website kami, www.autorider.com, dan semua sosial media kami di semua platform di @autorider.com. Sampai jumpa di video kami yang lain. Dah.